posachedwa apa tikupasirani mmene zilili ku Mzuzu lero lino pamene kukuchitika ma demonstrations akusakondwa ndi mmene akuluakulu ameki akuyendesera zinthu zawo. Takhalani pompo pamene Kalindo tsopano Kalindo pamene wabwera. Yes, Kalindo mukaona yes, mkulu kufika pamalo komasa security retired kwambiri mene mukuoneramu mademo kunoko ndi avutiratu kwambiri ya munga mukuonera koma boni Kalindo kufika pamene. You're with me, Malawi's icon, Kalibose, Tikaona. Mungu mkuu wabwera kwambiri. Yeah, as I told you already, this is a live of Mr. Bon Kalindo, the DC. Mana wo kwambiri wabwera nditu apapa ndiye mademo avute kwambiri ayake moto wakulu kwambiri wafika ya wakulu kwambiri. The DC is here. Thank you. Kaligonse Tikaona. Yeah.